¿Tu bebé hace ruiditos de cerdito o gruñe mientras toma el biberón? Pues vamos a verlo con nuestro WhatsApp de matrona Happy Mami, un caso que me ha parecido muy interesante y os leo textualmente. Hola Manuel. Hola. Mi peque está con un poco de moquitos. Vaya a ver qué va por ahí. Y al tomar el biberón gruñe como un cerdito. Me encantó. Me asusta un poco. Obvio. Vale, no sé, me lo imaginaba ahí. Es normal, supongo que será por los mocos, pero me ha llamado la atención, ¿no? Pues sí, tu intuición de mamá es correcta. Debemos tenerla pues, más en cuenta más a menudo, aunque haces bien preguntando y es un tema súper interesante. Lo cierto es que casi siempre es algo totalmente normal y fisiológico. ¿Por qué suenan como cerditos? Que me ha encantado. Pues mira, los bebés pequeñitos no saben respirar por la boca. Como sus conductos nasales son diminutos, su naricita o los conductos nasales son diminutos, cualquier minúscula cantidad de moco, que en este caso la mamá decía que el bebé estaba con moquitos, o leche reseca, que me ha saltado ahí, tengo leche, o inflamación hace que el aire al pasar suene como un ronquido o un silbido, el cerdito. La coordinación también para estos bebés es un reto. Tragar, succionar y respirar a la vez es el equivalente a correr una maratón para ellos, vaya. A veces gruñen también, o sea, como que se quejan por el puro esfuerzo de coordinar todo eso. Y luego, sin alarmar, pues bueno, estaría la laringomalacia, leve, ¿no? Pero no quiero alarmar. En algunos bebés es verdad que los cartílagos de la laringe son muy blanditos e inmaduros y al coger aire, pues vibran y hacen ese sonido característico que al ponerle una palabra laringomalacia leve, pues parece que, oye, oh, cuidado, cuidado, no. O sea, esto suele desaparecer a medida que crecen y el cartílago pues se endurece. ¿Y si te pasa solo cuando toma el biberón? Y vamos, ese gruñido en tu bebé lo que nos quiere decir es que el bebé se está comunicando contigo y te dice, mamá, esto va demasiado rápido. Pero ojo, antes de pensar en cambiar flujo, no, necesito un flujo menor. Vamos a ver, ¿estás dando bien la toma? El bebé, recuerda, tiene que estar lo más incorporado posible y el biberón con la inclinación mínima para que la tetina siempre esté llena de leche. Dejo aquí, me cojo mi bebé. Si ya hace esto bien, o sea, lo está haciendo perfecto y sigue teniendo ese gruñido, pues quizás sí necesite un flujo menor para que no trague de golpe y no se agobie. ¿Cuándo sí deberías consultar al pediatra? Pues si ese ruido va acompañado de que se pone pálido el bebé o azulado, hunde mucho las costillas al respirar, abre mucho las aletas nasales de la nariz por el esfuerzo o deja de comer porque se ahoga constantemente. Obviamente eso lo va a ver y ir rápidamente al hospital, ¿no? Al pediatra. En resumen, si tu bebé hace de cerdito, pero coge peso, no se atraganta y es un bebé feliz, es un happy baby, eso pues será su banda sonora temporal. Límpiale la naricita y dale tiempo para madurar.